eestlane , kuulete , rindejoon ei ole siit kaugel . asume siin eesliini läheduses ehk võib-olla mõnisada meetrit , kilomeeter . kuulete , lahingutegevus käib siin . kuskil midagi plahvatab , kärgatab , õhutõrje töötab . see ei ole naljakas tegelikult . see ei ole safari siin . me ei tulnud siia otsima saama adrenaliini , adrenaliinilaksu . Ma olen täna siin , mina , Aivo Peterson , rahuliikumist koos , olen täna siin , et teile edasi anda see traagika , see õudus . õudus see , et siinsamas eesliini lähedal on need , see erasektor , mis siin on . inimesed elavad siin muideks , aga kedagi näha ei ole . inimesed lähevad õhtu magama ja nad ei tea , kas nad hommikul tõusevad . aga nad on harjunud sellega . Nad ei võpata , nad ei hüppa kuhugi kraavi . kõik on , nagu öeldakse , jumala kätes ja kuidas saatus kaardid kätte mängib . see ei ole üldse naljakas . Lähed hommikul tööle , aga õhtul võib-olla maja ei olegi . nii et head eestlased , head eestimaalased , hoidkem seda rahu , mis meil siin ümberringi on , sest rahu võib olla väga petlik . ja muideks , kohalikud inimesed isegi kardavad vaikust . Nad juba täna räägivad , et parem kui paugub , siis nad vähemalt teavad , kust midagi on oodata , kuhu midagi lendab , mis rajoonis on siis see lahingutegevus aktiivsem . see ei ole naljakas . ma kindlasti üritan teile edasi anda seda traagikat , selle koha ängi . isegi raske öelda , kuhu ja mida lendab . aga kindlasti see midagi head ei saa olema . mul on taskus ka üks tükk tankimürsu tagumine osa turraalumiiniumist . külvab surma . nii et head eestlased , hoidkem oma maad , hoidkem oma rahvast . hoidkem ja tehkem kõik , et see sõja õudus ei jõuaks meile koju , meie õue peale . aitäh teile .